أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelê temaşekerdoxanê ma yê erjîyayeyê, gelê goşdaranê ma, ma hewna pê dirê anê aşma Remezanî de, roco mubarek. Ma go sohbetê tefsîrî hewna bikerê Quranê Kerîm ra. Sureyo ke ewilî Allahê pêxemberê ma rê şawito sureyê Îqre, ke nameyê a sure ma vanê sureyê Eleqî. Ma ay ra ayetê verînan ma şima rê mane kenê, ma ser ay de sohbet kenê. Ewilî ma behsê enî çî kerd, ma va wexto ke pêxemberê ma wehî ci rê amê, halê yê seyîn bi, Hezretî Xetîca, dayê ma Hezretî Xetîca ma rê behs kerd. Ma ay çî heme vatî, ene ma va ke Homa wexto biwaştêne, eskayne raşta raşt Cebraîl tira vaco, ez Cebraîl a, mi wehî to rê ard, ti zî pêxemberê peyîn ê. Feqet tira nêvano. Ke aw merdimo hama barê Cebraîl o, pêxemberê ma Wereqe bîn Newfel ra bander beno, museno ke we Cebraîl bîyo. Pêxemberê ma uca de ma ene we hînk hewna serê ayete de vinderê ki ayete tira va îqre, biwane. Pêxemberê ma zî va ma ene biqarîn, ez wende nîya. Ez wazena hînke serê tîyay de vinderî. Heqîqeten ayetêka bîne esta, bi raştî eno, ena raştî ma ra vana. Homa di Quran de vano, di behsê ke pêxemberê ma wende bîyo ya wende nêbîyo, ayete esta. Allah vano, nesteîzu billah, "Ve ma kunte tetlû min qeblihî min kitabin ve la texuttuhu biyemînik, îzen lertabel mubtilûn." Maneyê ena ayete ana wa. Allah vano, pêxemberê ma ra vano, to vernîye ke ma wehî to rê şirawite, vernîye ay, yanî vernîye ke ti bibê pêxember, vano nê to kitabê ke eşkay biwanê, nê zî to çî ke nuştêne. Yanî nê wendişê to bi, nê nuştişê to bi. Ene ayete ra ma eşkera fam kenê ki tefsîrê Quranî ra, maneyê Quranî ra ma enî fam kenê, pêxemberê ma vernîye pêxemberî nê wendişê ê bîyo, nê nuştişê ê bîyo. Loma ke wexto Cebraîl aleyhîsselam ayeta ewilîne tira vano îqre, biwane, cewabê pêxemberê ma aw vano, ma ene biqarî, ez wende nîya. Ene hewe tîya de loma ke ma va Allah wazeno însanê ke bikero pêxember zî seyînî bîyê, di aîleyê xwu de, di çi de, wexto ke newe ci rê yeno wa ana bo. Zey mîsalê ke vizîrî mi şima rê Hezretî Mûsay ra mîsal ard, yê zî banê pêxemberê, pêxembertî wexto ke Allah dano ci, vano ti pêxember ê û şo barê Fîrewnî, Hezretî Mûsa banê yew zey însanê ke seyîn xeberî dano, yanî cey ke neyarê ê bî û têbişayê barê îne, aw însan seyîn go vajo la neyarê min ê, ez seyîn şina barê îne, banî rê Hezretî Mûsa zî koyê Tûrî Sîna de Homay rê vano se? Vano min îne ra însanê ke kişto, ti hewna mi şawenê barê îne, barê Fîrewnî, ez tersena îne zî go mi bikişê. Yanî enî ra ma fam kenê ke zehf tabîî, fitrî, Allay seyîn pêxemberî wexto ke kerdê pêxember, di fitret û tabîetê îne de çi bîyo Allay ana qebûl kerdo. Banî rê mucîze wexto ke Allah dano Hezretî Mûsay zî, hewna ewilî mesela tira perseno yew mucîzeyê aw ki esa ke tedir bîya, a esa wexto ke Hezretî Mûsa berzo, a esa bena mar. Vanê tîya de Allah eşkayne tira vaco, ana esayê to esta, tîya ra weta ti berzê bena mar. Allah ana tira nêvano. Ewilî tira vano hele vac, aw çi yo destê to de? Hezretî Mûsa vano, "Hiye asaye etewekke'u aleyha ve ehuşşu biha ala ghanemî ve liye fîha me'aribu uxra." Quran de ma enî vînenê. Vano ena asayê min a. ez pê pesê xo ramena, ez pê daran ra çîyan ana war û zehf faydeyê mi tede estê. Hezretî Mûsa behsê ke ez esayê xo berzî beno mar nêken, çunke newîn çinê bîyo, esa ê şiwanetî ya, esayêka cennet ra ci rê nîyamîya. Esayê ê ya ke pê şiwanetî kerdine eynî a esa wa. We bi xo vano, أهش بها على غنمي, vano ez pê pesê xo ramena. Şiwanetî kerda. Hema Allah tira vano a esayê xo berze. Wexto esayê xo erzeno, esa bena mar. Eno we çîkew newe o, Homay eno qabilîyet da esayê. Feqet hay Hezretî Mûsayî tira çin ya. Esayê hetan ke zehfê hewan eşta war, feqet nêbîya mar. Tîya de Hezretî Mûsa wexto ke çike newîn vîneno, mar qarşî xo de vîneno, Hezretî Mûsa se keno? Rameno. Zey însanê ke ma enî mîsalan serê ay de anê, fitret û tebîetê însanan seyîn o, Allah bi ay şeklî însanan dir muamele keno. Pêxemberanê xo zî ana qebûl kerdo. Vanê Hezretî Mûsa remeno. Allah veyndeno ci, لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. Ey Mûsa vano, meterse, barê mi de, mi het de pêxemberî nêtersenê. Ageyre bê. Geyreno ay yeno, mar hema zî uca o. Esayê wa bîya mar, mar hema zî uca o. Allah Hezretî Mûsayî rê emir keno, vano, خذها ولا تخف, bigî vano, meterse. سنعيدها سيرتها الأولى, seyîn ti pê bigîrî, vano ma go ca de a esayê marî hewna bikerê halê yew verîn, yanî go bibo esa to rê. Hezretî Mûsa dest erzeno bide, ca de mar hewna beno esayê. Çîyo ke ma wazenê tîya ra dersêke vecê, hîkmetêke vecê, eno yew. Homa banî raşta raşt eşkayne aqilê Hezretî Mûsayî de virazo, ena esayê to bena mar û tersî qelbê ra bieştêne. Ana nêkeno. Bi ci dano dîtiş. Verê yê de hayê tira çin ya, esa erzeno beno mar, Hezretî Mûsa rameno, Homa veyndeno bi ci vano bêre, yeno, vano meterse, destê xo berze ci, ma go hewna bikerê esa. Vanî enî heme îbret û dersê ma rê. Homa wexto ke wazeno çîke bikero, pêxemberanê xo zî we raşta raşt îne degiş nêkeno. Hînke çî wazeno îne bi fitretê xo û bi tebîetê xo virazîyê û raver şêrê. Ay ra eno we ma tira vanê sunnetullah. Yanî adetê Homay ana o, her çîyan xo ra ana keno, gorê ma enî çirey de nêkerê xo vîra. Ay wext mesela Allah tira emir şirawito vano, Cebraîle vano tira vace, اقرأ, biwane. We zî vano ez wende nîya. Meqsedê tîya ke vano biwane, şexsê pêxemberê ma ra eger bivatine biwane, ê zî va ez wende nîya, ema emir ci rê kerd va biwane, pêxemberê ma sehabîyan ra, însanan ra yewî girot tira va bê derse mi bide ez zî biwanî xo rê. Nê. Ê a çaxê eno emir ci rê ke vano biwane, maney ê çi yo? Ma gere enî bizanibê, emro ge pêxemberî rê yeno, Homa pêxemberî rê şaweno, meqsed tamamê ummetê û însanan o. Şexsê yê nîyo, şexsê yê ra zêdeyîrî însanan pê ge reyîr bimojno ci. Mesela, mîsalê ke şima ra vacî, rind biko serey şima kî emrê ke di Quran de yenê, ay emrî heme ê şexsê pêxemberê ma nêbeno. Pêxemberê ma zî ay çîyan ano ca, la meqsed esas ma yê. Ma însanî gone ay emrê anê biyarê ca. Mesela ma mîsalêke vacî. Di behsê ke daw bay xwu rê lazim o ma başî bê, ma di emrê îne de bê, ma îtaatê îne bikerê, daîma başî weşî ma bidê îne. Di Quran de Homa pêxemberê ma ra vano. Şexsê yê vano. نستعيذ بالله. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ene ayete banî rê maneyê çi ya? Homa pêxemberê ma ra vano. Da û bayê to ra yew yan zî hurdî, hurdî pîya to het de eger bî extîyarî, îne ra vano uf mevaje, zere îne meverde, daîma îne dir vatişo weş xeberî bide. Banî rê vatişê Allahî ra, Allah vano barê to de, dayê to, bayê to ya hurdî bî extîyarî, vano îne ra uf mevaje. Îndeke bi erebî ma van, to het de vano, da û bayê to. Ena ayete wexto ma hanênê şexsê pêxemberê ma, ena ayete şexsê yî rê nêbena. Semedê çi? Qey? Lewra da û bayê pêxemberê ma pîya wefat kerdê şîyê. Wexto ena ayete yena pêxemberî rê nê dayê esta nê bayê esto. Halbukî ma hanênê ayete ra, ayete vana dayê to, bayê to, barê to de îne ra yew bi extîyar, îne ra uf mevace, o wahîr li îne vecî, vatişo weş îne ra vace. Ma enî ra weş eşkenê vacê ki, enî aqil ma gênê. Ayete çîyo ge pêxemberê ma ra vato, lazim nîyo her çî di şexsê yê de bêro ca. Esas muxatebê ay ayetan ma însan ê. Allah pêxemberê ma ra vano dayê to, bayê to, to het de eger yew bî extîyar ya hurdî îne rê baş be, esas enî ma rê vano şima ci rê başî bê. Eynî eno zî. Ayete ke ma enka ser o vindenê, tefsîrê Quranî ma kenê, Homa pêxemberê ma ra vano biwane, feqet pêxemberê ma rind zano ke meqsed ummetê yê û însanî, însanî wa biwanê. Loma ke banî yê şexsê xo emir ci rê ame serê ayeta ewilîna. Pêxemberê ma veynda yewî va bêre hela dersen bide, ez zî xo rê bibî wende û ez zî biwanî. Nê, yew ti çike yew çîyo newî nêvîneno di kitaban de. Açay pêxemberê ma bi xo zî zana û fam kerdo kî ena ayete şexsê pêxemberê ma ra nê, tamamê însanan ra vano biwanê. Maneyê ena ayete wexto ma hanênê pêxemberê ma ra heta enka û tîya ra heta ke dinya bibo, ayete ma rê zehf çîkew pîl vana. Îqre, biwanê. Gelê goşdaranê ma, temaşekerdoxanê ma, ez enî şima ra vajî. Ferdê ke, şexsê ke ma ya memleketê ke, ya dewletê ke, yanî ma çi benê? Mesela ma vajê eyro memleketê ma û ya zî Tirkîyeyê ma, ma biwazê ma raver şêrê, gon ewilî ma biwanê. Însanê ge nêwendê, wende nîyê, ay însanî nê xo rê benê, nê mileta xo rê benê, nê dewleta xo rê benê, zerarê îne daîma esto. Eger ma biwazê ma faydeyê ma bibo, ma rê û însananê ma rê gerek ewilî ma biwanê. Loma ma fam kenê, ma hema newe fam kenê kî Homay ayeta ewilîne de çî rê pêxemberî ra va, tamamê însanan ra vace wa biwanê. Wendiş. Serê heme çî de. Gora ewilî ma enî bizanibê. Pêxemberê ma ke vano ma ene bîqarîn, ez wende nîya, ez wazena hîç ke serê enî de vinderî. Pêxemberê ma wexto enî vano, eynî zey Hezretî Mûsayî ge vano, ya Rebî, min îne ra yew kişt û ez îne ver remawa, bi yanişî îne ra kiştib. Ez remawa û ti enka mi ra vanê şo barê îne, ez tersena îne zî go mi bikişê. Seyîn însanê ke cewab dano. Tîya zî pêxemberê ma cewabê Hezretî Cebraîlî ana dano. Vano ez wende nîya. Raşt a. Wende nîya. Hezretî Cebraîl tira vano çi? Îqre bîsmî rabbîke lezî xeleq. Ew Rebbê to ki kaînatî xelq kerdo, bi namey ê biwane. Yanî wego to rê wehî bişrawo, îlmê to bi wendiş û nuştişê to nîyo, wego to rê îlim bido to. Banî loma ke pêxemberê ma roj esto di pêxemberîyê xwu de muşrikî enî ke yê qebûl nêkenê, yenê tira vanê, vanê enî çî ma wazenê, ti enî çîyan zey ma bike, ma go zî zey to bikerê. Allah pêxemberê ma ra vano, ayete şaweno, nesteîzu billah. ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Van eno îlmo ge ez to rê şawena, badê enê îlmî ra, enê îlmî ra pey, ti hema bikoy dimayê nefs û hewes û waştişanê îne, gorê zerra îne ra ti hereket bikerê, vano ti benê zaliman ra. Ene ayete de Allah çîke vano? Îlim. Vano îlmo ge mi to rê şawito, wehy yena, ti tabiî wehy nêbê, ti şêrê bikoy dimayê waştişê însanan û zerra îne, vano ta çaxî ti neheqî kenê, ti benê zaliman ra. Ena ayete ra ma fam kenê, îlm û wendiş û ge ê pêxemberê ma heme wehy ra. La ma rê wehy semedo ge badê pêxemberê ma ra hamya visnayîşî qedîya û wehy hamya girotişî, ma rê wendiş lazim o, nuştiş lazim o û pêge ma raver şêrê, ma dinya xwu û axirete xwu pîya ma bi dest xwu fînê, gon ma biwanê. Çareyê bê wendişî çîke çin yo. Loma ke Allah di Quran de vano, însan vano çiqa xirab o. قتل الإنسان ما أكفره. Ey însan vano, heqê to merg o vano. Qey vano çitur kufrî qelebinano, ti qey mi înkar kenê, ti mi qebul nêkenê? Sahabî ene ve Hazretî Umerî ra persenê. Vanê, Allay va ti çîrê kafir benê, ti mi qebul nêkenê, sebebî yê zî nêva. Çîrê însan înkarê Allay keno û Allay qebul nêken? Hazretî Umer yew cewabêke dano. Vano, الجهل لا غير. Cehaletî ra û nezanî ra û zêdeyê nezanî ti çî kenî ya. Ayre ma û fam kenê ke çîrê ayeta ewilîne di Quran de, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Ma ene ve kelîmeyê bînan ser o vinderê. Ma ene meseleyê xwu tîya verdê. Allah vano, Rebbê to ke kaînatî xelq kerdo, bi nameyê ê biwane. Çîrê vano o Rebbê to ke kaînatî xelq kerdo? Çimkî di Mekke de muşrikan zehfê pûtî viraştibî û vatê enê zî îlah ê. Enê zî wekîlê Allahî yê. Ama tamamê ay însanan zanayne ki ay pûtan kaînat, dinya nêviraşto. Mekke îne nêviraşto. Xelq, xelqkerdiş, viraştiş sîfetê Allahî yo. Tîya de Allah ana çîke vano, vano ay Rebbê to ki kaînatî xelq kerdo bi nameyê biwane. Feqet ay îlahê muşrikan, Rebbê îne ki xwu rê qebul kerdê, îne xelq nêkerdo, îne zî rind zanê. Çîrê? Çunkî îne bi xwu viraştêne. Îne ay pûtê xwu viraştêne, bi destê xwu viraştêne û vatê îlahê ma yê. Homa îşaretê ay keno, vano Rebbê to ki kaînatî xelq kerdo bi nameyê biwane. Etya ma serê الذي خلق, ma serê ay de vinderdê. Çîrê Allah vano bi Rebbê to, mesela bivatine bi nameyê Allahî biwane. Vano bi Rebbê to ki kaînatî xelq kerdo, ربك, qey ana vano. Banî rê enî ma vaj. Senetkarê ke eseran virazeno, di eserê xwu de, ma vaj marangoz o, ya zî di asinan o, asinger o, yanî eseran virazeno, merdimo ke senetkar o, eserê yê kan heb en rind bo, en weş bo, barê însanan de meqbul bo, xwu bi ay dano naskerdişê. Vano ez wayîrê ay eserî ya. Allah zî vano bi Rebbê to, yanî ki min yew zey to terbîye kerdo, viraşto, ez bi enî îftîxar kena. Ez Rebbê to wa vano. Pêxemberê ma îlmê xwu Allahî ra giroto, terbîye û edebê xwu zî ey ra giroto. Mîsalêk ame mi vîr, ez wazena şima rê vajî, pêge weş şima rê maneyê ene ayete, tefsîrê ene ayete weş bêro famkerdişê. Sehabî vanê, wexto ku eşîrê teber ra hameyne barê pêxemberê ma û çî tira persayne, pêxemberê ma cewabê îne bi şîweyê îne dayne. Şima zanê erebî eşîrî îne zehf ê, hergo eşîr zî şîweyê îne erebî zey jobînî nêbi. Ferq mîyanê îne de bi. Yanî barê pêxemberî îne bi çi ziwanî, bi çi şîweyî pêxemberî ra pers kerdine, pêxemberî bi eynî ziwanî îne, şîweyî îne cewabî îne dayne. Hezretî Elî vano, Hezretî Elî kî beryayê şehrê îlmî yo. Pêxemberê ma vano, ez şehrê îlmî ya, Elî beryayê ay şehrî yo. Kamo ge wazeno şêro şehrê îlmî, wa berya ro şêro zere. Sahabî vanê ma enî ra eno fam kerd. Pêxemberê ma vano, wexto ku ez hadire nêbîya, meseleyê ke şima virazîya, şêrê ê ra pers kerê. Banî rê. Hezretî Elî vano, vano dîqetê mi ant, çiqa eşîrî û însanê xerîbî cayan ra biameyne, pêxemberî dir xeberî bidayne, şîweyê îne seyîn bayne, pêxemberê me goreyî ra cewabê îne dayne. Eynî ze îne xeberî dayne. Rocike vano mi xwu nêgirot, e nêşkawa bi xwu, mi pêxemberî ra persa. Mi va, ya Resûlallah, ez û ti ma eynî keye, eynî aîle de bîyê pîl. Yanî ti kê bay mi de bî pîl, ez kê to de bîya pîle. La pêxemberê ma barê Ebû Talibî de ki bay Hezretî Elî yo. Vano ma yê eynî yew keye. Vano to enî şîweyî, enî ziwanî to heme ça ra musayê? Ez zî ti kê bay mi de, pî mi de bî pîl, ez zî kê to de bîya pîl. Feqet ez enî şîwan hemine nêzana. To enî çî heme ça ra musayê, ça ra ti bander bîyê? Pêxemberê ma cewabê ana dano. Vano, "Eddebenî Rabbî fe ehsene te'dîbî." Rebbê min ez terbîye kerda. Eno telîm û terbîye ê daw min, ê zehf weş ez terbîye û telîm kerda. Banî rê tîya ra ma çiqa hîkmetê ke ma tira gênê. Pêxemberê ma ay ra îlm û wendiş û terbîye û tedîb Allay ra giroto. We bi xwu vano. Loma ke di telîm û terbîye û edeb de zî yew nêrsaw bide. Vanê Hezretî Elî verê destê yê de bîyo pîl. Hezretî Elî qey beno beryayê şehrê îlmî, çimkî barê pêxemberê de bîyo pîl. Ti sehabîyê ke di îlmê xwu de nêseno Hezretî Elî. Ama pêxember we bi xwu raşta raşt pêxemberê ma ra, pêxemberê ma Allay ra giroto. Ay wext daha weş beno. Enewe îlmê Hezretî Elî zî yê barî yê de zehf qij maneno, tay maneno. Ma va, "Îqre bîsmî rabbîkellezî xeleq." Ayetê ke zî ma biwanê, "Xeleqel însane mîn eleq." Allah vano, aw Rebbê to ki kaînatî xelq kerdo. La di mîyanê kaînatî de zî çîkew bîn esto ki kaînatî rê zey heqîqetê kaînatî û fîkîye kaînatî weyo, aw zî însan o. Vano min însan eleq ra viraşt. Xeleqel însane mîn eleq, aw Rebbê to ki kaînatî viraşto û însanî zî eleq ra viraşto. Eleq bi manê perçeyke gunî ya. Allah, pêk ma enê fam bikerê, Allah di ayetêka bîne de, Homa di ayetêka bîne de ma rê zêde tefsîlat dano bide. Vano, ey gelê însanan, çî rê şima andeke xwu vînenê, şima xwu pîl vînenê, zey kaînat û dinya şima viraşta? Vano, biyarê xwu vîr, qey min şima nuqtikêke aw ra nêviraşt? A aw, vano, mi kerde perçeyke gunî, badê ê ra min kerd perçeyke goşt, badê ê ra min kerd astew û goşt, û mi şima kerd însano tamam. Viraştişê şima ana nêbi? Vano, qey şima enî kenê xwu vîr a? Tiya de Allah ê ewilî nêvano. A ayeta ke ma wende, ewilî vano aw, badê aw ra goşt, gunî, badê gunî ra goşt û aste, badê ê ra benî însano tamam. Tiya ê dîne vano. Allah vano mîn eleq. Perçeyke gunî ra mi şima viraşto. Eno zî maneyê aw ki şima di dereceyke ro derbas benê. Ma enî bizanibê, tiya de Allah însanî ra enî mojneno ra. Banî vano şima çi bî, min şima seyîn viraştî. Feqet eyro li ma neyseno. Ma vanê qey xwu ra ma ana pîlê û hinke însanî ana kîbir û xurûr îne dir virazêno, vanê qey dinya îne viraşta. Allah di Quran de keno ma vîr, vano, "Elem nexluqkum min main mehîn." Vano, qey mi şima awêka seyîne ra viraşte, awêka zehf de bi qîmete zî ana berraq û çîke zî nêbî. Vano, şima enî kenê xwu vîra qey? Etya de ma wazenê ayeta ewilîne de banî Allah çîke keno ma vîr. Vano biwanê, wendişê şima en dereceyê şima o pîl o, feqet mekerê xwu vîra, xwu wayîrê kaînatî û pîl zî mevînê. Şima ebdê min ê. Loma ke Xiristîyanan, ehlê Încîlî vala yew zey Hezretî Îsayî merdan keno sax, la eno însan nîyo, îne va eno lacê Allah yo. Tutê Allah yo. Haşa, Allahî va, "Len yestenkifel Mesîhu en yekûne ebden lillah." Mesîh, yanî Hezretî Îsa, vano şerm nêkeno ke bibo ebdê min, ebdîtîye min dereceyêke zehf pîl a. Ma tîya sohbetê xo peynî danê ci. Siba înşallah ayete xo ca ge ma mendê ma go uca ro dewam bikerê. Homa roceyê ma hemine qebul bikero. Bimanê di xêr û weşî de, emanetê Allahî bê. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن